Bueno, ahora sí. A ti te quería encontrar. Oye, Perdóname, Mara, perdóname. ¡No! estúpida, te robaste mi peluca, te robas mi dignidad y me pones una Diana. No te aguanto. ¡Tonta! Ahora, hagamos miliquitulito. No sé. ¡Qué feo! Perdón. Y lo peor es que yo lo consideraba amigo. Así como los amigos. Primero Erika y ahora yo. Es mentira, ¿saben por qué? ¿Saben por qué puse? Yo creo que las concursantes más fuertes es Mara, Josh y Frix. Y a Josh... ¿Qué? No. Y pues Mara tiene un gran emplatado, un gran conocimiento, un buen gusto y yo creo que se la saca muy fácil. Así que incluso si es que quiere estudiar juntos lo haremos. Marita, te quiero y empieza la competencia. Ah, y gracias por prestarme tu peluca. Me queda mejor que a ti. ¡Mua!